Tabweraso tu gawo number 2 ya interview yathu ndi Amahata. Timanena poyamba paja kuti mayi kuno kuli vuto la ndalama ya kunja. Kuli pa Chingerezi amati dollar. Vuta chifukwa kumapezeka nthawi zambiri mafuta akusowa, mankhwala akusowa, kumakhala ndalama zilipo za Malawi. Koma kuti gogole kunjako imafika ndi dollar. Tina Amahata pompano kuti ngati dziko tipanga zotani. Balance of payment yukulira kulirabe. Dziko kalupita kuti. Amahata, kodi tipulumuka bwanji kuti? So, hanya balance of payment izonake. Ife makamo na business kuliko ni drama netu yake guys. Malawi kwacha. Bakuri pesa nawo za kunja ndama cha bila kuisita. So siba kabuni ndikusowa kwa drama, kwa kusowa kwa forex. Andi chiwechi mavuta kwambiri choyambirira. Ife kapesa silekatu. Akatswira za chuma ife ali kudziko. That's timaona ngati kuti balance of payment itapolitiki for this school yathu ina deposit pesa forex sama exposure kuma yeye maiwara jina kuti balance of payment icha ndi sampa munaikidwa kale mukaona tsiku limene kunatukuka bungwe la IMF inali in time imene anakumana anthu amati Britain malochoda hemisphere ku America kumene mene muja mnali meeting mene wina Vatikines anakamba nekujamu kuti mena isandutsa dollar kai veso kalese tidziwe kuti maiko ena amene alibe dollar especially akumusi kwa Africa azunzika chifukwa chani azigwira ntchito kawiri agwira ntchito kusaka ndrama yawo nchakaipanga lese imagwiritsa mafuta magwiritsa makwacha mwene aso mugwireso ntchito mupeza soma dollars. So zingati wina tukuta ake kumakhala kwanira kwa akwawo ma dollars. Koma ife tukuta natu tikagwirira ntchito makwacha simbakhala kwanira. Ndio tikulipidwa kamodzi ntchito kugwira kawiri. So amene ndi machera. Insampha umene tinakodwamo. Andi insampha amene umakonzedwera umakonza kuti chinyama amene chakodwamo chicha chikamapanga mavuvu kuti chichokemo sampo makhala kumangira. Exactly. So ifeyo ndikuena kugamba kuona zitumosiyana chichiyambi amene ndifuna kugamba kuona nchonena kuti vuto sikusowa forex, vuto ndikuti ndrama yathu si forex bina kwake. So si vuto loti tikusowa ndrama ya kunja koma ndifoti kunjako sakusowa ndrama yathu. So pamenepo ndiwene madandaula kuti akatswiri sakukaonekera bwino bwino kusaka forex ungathamangitsa chithunzithunzi chako chako yomwe sungachigwire uchigwira bwa sungachigwire so anakaulifenda mati mafuta kudziko lina ndikuti wacha sukuzasaka mafuta so ndiyengitsazo kuti kupakhala mafuta lese tingoti ku America makitsanzo kuli mafuta. So ifeyo tufuna mafuta kwa America titakupereka makwacha iwo makwacha tawala ndira chifukwa chake awala ndira fakira kuti oso makwacha kwafuna mama makwacha saka wala sakwafuna alibe ntchito zikazi bebala. Exactly, meaning kuti ifeyo tikamapanga katundu ebe atisakai kuti kupanga makatundu kuti ndipeze forex ndimahambiza ngati akufuna fuja watu asakisake makwacha azamukuli fuja watu usati feri fuli madollars yani ndimufuna ndisise mugulebere kukondo zambira madiskusa ananga pamene munde kuti popular akamba kusaka makwacha kuti agule fuja watu ilimi zamba kulandira makwacha athu. It's as simple as that. Koma inu mukamafuna kuti fuja mugulitse madollars iwo madollars nawo kalika sasa kale chifukwa chofuna kufuna ita makwacha so nakupeka example ya fuja kwakuti kuti ndisi tumene dziko sila basini ndi lutayo ndi mafish products oti takwapanga lutayo wacho palibe dziko limene lili ndi lutayo loposa ifeyo kuno. We are the second largest graphite dziko lonse la pansi, zinthu zamazifuna daily wacho. So tsiku lino ngauze kuti akuluakulu izizi muzipeza
mugati gula fe makwacha amba funa makwacha it means simusowa mankhwala fa mulibe $dollars mankhwala mtoka gula makwacha. It's as simple as that. Apo ndakumvetsa. So my expert athu anabagula brainwashing this system yazungu wena kana awekira dala mutu. Koma ndisana iwale ndifusefu soli. Mwakhamu kwenda mu university mu colleges. Kodi ndama mazenga kuti zoyendera kose kuba amapanga sponsor ndani zimene. Chifeyo nacho ngamo tibe sponsor. Iya kwenda kose kuja tikolosi. Ndife to khatu basi. Kapena matumidwa ndi anthu ena kuti muzikhalanga ndi mbuyo kwa. Ifeyo basi kanga chepeweta peza pakapanga sacrifice. Timadzori chi ma sponsor takupanga kuposera pamene mapanga. Komano kusatepetse kuyambako. Ndiyapo matizi chifwa mkulima kai kapena. Amba ndithayo dzala kai tikati pamunda muti bweraso. Aida thokoza kwambiri. Tibweraso mbira kai kumunda. Fuwa nachita kulanda kuita nsane kumunda. Mukulima. Ziko kwambiri. Aonda mahata ndikatswiri amene wachuka kwambiri pakadali pano. Pena pali posi mungalowe pasipesi. Wapeza lipomo. NRC page yawo ndi munthu amene amatsata kwambiri nkhani za chuma komanso amafuna zabwino dziko lathu la Malawi. Zikomo kwambiri mwakomano nsa Malawi.